maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno. Ne'ebé mak agora daudaun iha ona Igreja Katedrál Vila Verde Dili. Di'ak maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ohin loron 26 fulan Janeiru, tinan 2024. Katak ohin loron Amu Bispu husi dioseze tolu mak sei mai halo misa solene ba mate-isin, ba matebian Amu Ildefonso Xavier, ne'ebé mak horisehik hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, iha tuku 7 liu minutu 45 oras Timor-Leste, ne'ebé mak ho moras komplikadu. Di'ak maluk sira, ita atu hatene liután serimónia ba misa solene ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming. Ildefonso Xavier Maestro Kayode, ne'ebé mate ona iha Kristu, atu nia bele moris di'ak ho Kristu nia moris. Hodi Na'i Jesus Kristu, hamutuk ho Espíritu Santu. Lia husi livru Job. Job hamutuk lia ho dehan: Ha'u hakarak tebes atu ha'u-nia liafuan hirak ne'e hakerek iha livru ida. Hakerek iha besik-lili ho besik-kro'at, hakerek iha fatuk atu keta apaga. Ha'u hatene katak ha'u-nia maksoin moris hela iha loron ikus, nia sei hamriik iha rai. Ha'u-nia isin sei tomak fali, ha'u sei hadeer hodi haree Maromak. Ha'u rasik sei haree Maromak, ha'u matan sei tuir nia. Na'i buka lia. Joven sira, imi haree oinsá Amu Maromak Ksolok mai ita ho tebes duni. Hodi kori ita no Maromak. Ita Maromak Ksolok. Mundu la hatene ita, ami hatene Maromak. Joven sira, oras ne'e ita Maromak Ksolok. Maibé, daudaun ita sei sai oinsá loos iha loron aban dahuluk. Maibé, ita hatene katak, to'o loron ne'ebé atu hatudu loloos, ita sei sai atu hanesan Maromak. Basá ita sei haree momoos nia oinsá. Davi nia butan-lian. Na'i Ksolok. Na'i Kristu Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ulera: Keta laran saida besik. Imi fiar Maromak, fiar mós iha ha'u. Iha ha'u Aman nia uma iha fatin wa'in. Lae, lae, ha'u dehan ba imi katak, ha'u bá hadi'a fatin ba imi. Bainhira ha'u bá hodi hadi'a ona fatin ba imi, ha'u sei vira hikas mai hodi lori imi ho ha'u. Nune'e, iha fatin ne'ebé ha'u hela, imi mós sei hela bá. Ba fatin ne'ebé ha'u atu bá, imi hatene ona dalan. Tomé dehan ba nia: Na'i, ami la hatene ita bá ba ne'ebé, oinsá ami bele hatene dalan? Jesus hateten ba nia: Ha'u ne'e dalan, lia-loos no moris. Ema ida la liuhusi ha'u karik, nia labele hakbesik ha'u Aman. Bíblia Masoin. Evidénsia, Consellu Kardeál, Bispu Paulo, Sekretáriu Jerál, seminarista sira, padre sira, ba alunu sira, estudante sira, ba membru governu, ativos, deputadus, no ba keridos, estimadus, familiares, maun alin, no alin, no sobriñu, no sobriña sira, amigu sira, sira, amu, sira. Iha krús ne'ebé Jesus iha liafuan entre liafuan ida, ida, Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Aman, ita liman, ha'u entrega ha'u-nia espíritu. Ne'e katak sá? Ne'e katak Jesus Kristu, maski Maromak, maibé nia mós ema. Maromak ema la direitu, nia mós Deus. Mate iha krús, mate iha sakrifísiu, ne'e signifika buat hotu Jesus hala'o, la iha nia ministériu, Espíritu ne'e, ne'ebé ohin ha'u entrega ha'u-nia espíritu. Espíritu ne'ebé maka wainhira Na'i Maromak hato'o ita ema moris ida. Ita halo ema hanesan ita. Espíritu ne'ebé moris iha ita, moris ba ita. Wainhira Maromak hato'o ema nia moris, moris ne'e dehan, moris espíritu, espíritu ne'e sei la mate, sei moris para. Maski ita-nia isin-lolon, ita-nia espíritu moris para. Espíritu Jesus ne'ebé mak moris ba ita, wainhira Maromak hato'o ita ema, ita iis, ita iis, ita iis, ita iis. Baibain ema, autór sira dehan, ita ema ida korpu no alma. Maibé, ita dimensão espírituál, dimensão espirituál. Espíritu ne'e atu halo ligasaun entre ita ho mundu, maibé halo ligasaun liuhusi ita-nia espíritu. Wainhira ita halo kontaktu ho seluk, ita halo liuhusi espíritu. Maibé ita-nia espíritu ne'e mak halo ita-nia ligasaun ho transendente. Maromak, espíritu, halo nia atu kompleta korpu. Porque o corpo sem alma não é nada. Uma alma sem corpo é aire. Amém? Espíritu ne'e, amor, 58 anos, 58 anos, iha 1966. Nia ohin 60 anos. Mari, ita, 46, ita, São Francisco Xavier. Olha, agora, iha ami-nia filozofia, iha rua, iha sabe, ami-nia língua, ba halo komunikasaun. Nia hetan ba múzika. Desde kedas semináriu, área nia toka ona ba ami. Ohin ami kontinua toka ona. Dia mesmu também. Bainhira nia semináriu, ami nia toka. Dala ruma nia halo múzika iha ami-nia semináriu maiór, iha Braga, halo, iha komunidade, iha Nesta komemorasaun, ó Kristu, Amu Ildefonso liu iha mundu fazendo bem. Jesus Cristo passou pelo mundo fazendo bem. Katak Jesus Kristu liu iha mundu fazendo bem. Tanba ne'e, Jesus, iha tempu judeus sira oan, taku nia, sara nia, entaun nia mate krús, Amu Ildefonso, halo klaru, ho nia sensibilidade no matenek múzika nian, iha filozofia, iha servisu iha parókia sira Portugal, nia kompoin múzika no múzika organiza maibé iha serimónias musikais. Oras, ain tohar, liman tohar, tanba kelas kareta, maka labele ida untuk ami, ida, ida, bainhira mai labele, 25 anos de sacerdócio, Ora, Amu Ildefonso nia projetu ida, atu ko'alia hala'o, mak atu toka nia múzika ne'ebé amu bispu sira komete hela, amu hala'o. Amu hela dansa, múzika, organiza múzika, novela, Ita ema família, no O homem imagina muitos planos, mas o que permanece é o projeto. Ita ema planu barak, maibé buat ne'ebé permanese. Diante da morte que amamos, reduzimos ao silêncio. Ita mate, ita-nia maluk sira, toka sira-nia oin mate, halo ita Quanto mais intenso o amor, mais sofrida é a dor. Kuandu ita hadomi liu, ita defende mós. Dor para ita deus. Susar para ita deus. Quando as pessoas param de orar no nome da vida, na parte, Quantos projetos foram realizados? Projetos mais. Parece que agora também não dá para nós. Para implementar e não consegue, sobretudo, Quando aumentar um pouco dele, permanece conosco. E um pouco de nós vai com ele. Kada, quando ita mate, ita pedasu ida ita mate. Quando ita pedasu ida ita mate. Brota no fundo do coração. iha distritu Alex Correia munisípiu. Agora, Alex Correia munisípiu. Aos olhos do Criador, tudo tem sentido. Maromak tem sentido. Até mesmu sein sentidu, ora, sein sentidu. Maibé, Deus prezente ita sofre. Entaun, pesoa ne'e more ho Deus. More ho, resusita ho. More ho, mate ho Maromak, resusita ho Maromak. Deus, nós estamos na rua. Para uma obra, a obra de Deus. Maromak, la lori sira frakasu sira. Maromak, la lori sira mate. Ele se faz prezente na vida conosco. Nia la prezente na vida conosco. Sofre nossa fragilidade. Nia sofre para que ita Amém. Nesse sentido, a ressurreição é possível. Porque Deus se mistura com a morte. Ressurreição é possível. Mas a morte se mistura com a ressurreição. Mistura e faz vida aí, a vida eterna. Os que vêm lá, a vida eterna. Em vez de morrer, em vez de viver. Ita mate hamutuk ho Maromak, somos todos perdidos, todos perdidos. Deus continua a esclarecer as tuas horas. Ami halo travessia, ami halo travessia, ami halo travessia, agora, travessia, passagens, vamos embora. Quando nascemos, recebemos o sopro do Deus. Quando ele conosco, recebemos o Senhor. Quando morremos, somos aspirados para dentro de Deus. Quando ele agora nós Por isso somos libertos da maneira que a terra. Já vivemos a realidade desta vida. nian, ne'e husi dalan oin, oin ba malu, oin tulun povu ida. Isa. Padre Ildefonso Xavier, maestru, ne'ebé Maromak dona ba ita-nia santu, atu Maromak kaer jam ba ita hotu, ne'ebé ba ita, i ha'u, rai mós rai nia, iha Maromak nia santu. Ita, ba família tomak, ne'ebé Padre Ildefonso Xavier, maestru, husi hela, atu Maromak tama ba sira nia, no atu nani husi Deus ne'e, liuliu fiar katak Maromak ida, só malu ida lalehan. Ita, ba maluk, família mate-ian sira hotu, atu Maromak kaer ba sira fatin moris ho Na'i. Ita, mai ita hotu, ita orasaun fatin ne'e, atu Maromak kaer fatin bensaun, isin-di'ak, hodi hala'o ita-nia harmonia, tuir Maromak nia hakarak. Ita, karik, Ita-Boot nia karik, hodi halo sala no halo tan, ami rona ba Ita-Boot, Na'i Ita-Boot, ami sala sira. Na'i Kristu, Maromak ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak ho imi. Hasa'e imi-nia an ba toba. Na'i ita agradese mai ita-nia Maromak. Na'i Aman Santu, Maromak ulun lalais, agradese nafatin ba Ita, ba Ita, ne'e mak loloos ami nasaun. Ita-nia hakarak lori ami ba oin, ita-nia matenek ba matan, ukun ami ba furik ba ukun. Ami isin ita karik ba rai, ita-nia matan sala ne'e agora, tanba ohin mate ka sala, ita-nia fini, bolu ami atu hola parte iha moris hi'as nakonu loloos. Tan ne'e, hamutuk ho ami santu sira, ami haklaken glória, glória, glória. Ami sei sai hanesan ita bana fatin, ami sei hananu iha ita-nia tinan, hodi Jesus Kristu ami Na'i. Hodi nia ita-boot haraik soin tomak ba mundu. Mai ita Na'i Maromak, rai tolong mai ita, Padre Ildefonso Xavier, ne'ebé ami halo grande misa ne'e, atu nia kata-lalais Maromak lamin, nia Maromak nia kata-lalais. Mudah-mudahan Jesus Kristu, amor de Deus, Di'ak maluk haree-na'in televizaun Timor sira hotu, ne'ebé maka agora daudaun akompaña hela ami-nia live streaming iha kanál YouTube. Di'ak atu informa de'it katak agora daudaun mate-isin Amu nian sei haloot iha kaixaun. Di'ak, agora daudaun prosesu atu haloot mate-isin Amu Ildefonso Xavier ba iha nia toba-fatin. Maromak nia santu sira, mai tulun nia ba, mai nia anju sira, mai hasoru nia ba. Kristu ne'ebé loloos simu ó ba, anju sira lori ó ba hamutuk ho Abraão. Mai halo nia deskansa, tinan ba tinan, iha roman nabilan rohan-laek. Mai ami entrega ba Ita-Boot ita atan, Ildefonso Xavier Mailoli, nia klamar. Atu nia ne'ebé mate ona ba mundu, bele moris ba Ita-Boot. Laran rua, kraik ba rua ba sala sira ne'ebé nia mak la'o halo tiha ona. Oras ne'e, haraik dame no moris rohan-laek ba nia. Ami rona-na'in ba Na'i Jesus Kristu, Maromak ho ita, hamutuk ho Espíritu Santu. odamatan, sona-salon, mai ho apoiu, hanoin kriminaliza sira-ne'e. Padre Ildefonso la hatudu ninia prontu kolabora ninia mai hodi hala'o naran. Maski nia saúde, nia tenke dependente ba psicólogu, ba psicólogu, maibé nia la haree, ba psicólogu, nia haree nesesidade ba haree. Tanba ne'e mak husi nia mai ne'e tanba hodi servisu. Tahun 2018, 19, nia mai ona hakarak atu hela metin nia liman. Maski iha tempu Covid nian, nia labele iha fali tanba psicólogu, maibé ninia determinasaun hakarak hela fali iha Timor atu ajuda seminarista sira. Liuliu prezidente iha hanoin mós múzika, hanesan ita-boot hatene. Ne'e duni ba ami-nia domin, ba ami-nia dedikasaun, hotu ne'ebé ita-boot halo ba iha Timor nian, ami hakarak atu agradese ba ita-boot, ba di'ak hotu, domin ne'ebé ita-boot hatudu ona, ninia espíritu misionáriu, ita-boot ninia jenerozidade, disponibilidade, hodi ita troka ba kaer nian. La hanoin ba ita-boot nia saúde, ba igreja nian, to'o ita-boot. Momentu ida mós, hakarak atu husu deskulpa. Karik momentu ida labele iha, labele kolabora di'ak, labele atu karik atu malu ne'ebé iha nia moras, iha nia moras, iha nia moras. Hodi afinál rasik, hodi afinál rasik, hakarak atu deskulpa ba ita-boot, ba nia halo ida ke ba tudu nia konvidadu ba tanya nesesidade nia, deskulpa ba, deskulpa ba família, Misa hotu ona, bá ho Maromak. Amen. Vamos! Di'ak maluk haree-na'in televizaun ita-boot live stream sira ne'ebé mak agora daudaun akompaña hela live stream. Di'ak, atu hatene de'it katak agora daudaun mate isin Amu Ildefonso Xavier. Mate isin komesa tama ba iha karreta ambulánsia atu lori ba iha nia fatin hodi halo Live streaming. Ya. Halo. Ya. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Ita hatene katak misa solene ba Amu Ildefonso Xavier hotu ona, Komité Feras ba halo serimónia funerál. Mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak, maluk sira, agora daudaun ita tama iha relatu husi Rate ne'ebé mana? Masa. Naran, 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 masa. Rate ne'e. Agora ita tama iha rate Malua nian.